Ag cruinniú cinniúnach go faoirtí parlaiminte ina Gael trathnóna thug an Taoiseach Enda Kenny le fios. Go dúirt sé fógra cinnte hééis Féile Pádraig faoina bhfuil gceist aige a dhéanamh maidir le ceannaireacht an faoirtí. Dúirt sé go bléithe sé go cruinniú agus go héifiachtach le ceist na ceannaireachta an uair sin. And I might say, Mayor Culpa here. Ban réitis sin ón Taoiseach le ling da chéis Morris McCabe a bheith afléis a déil a chuir tús le jeú ceannaireacht Enda Kenny Fhine Gael. Le seachtain nuas chuir bhfuil da faoirtí brúir álas a thuirt maidir le cinniúar go ddíra ar sé gceist ga írias mar cheannaire. Ar máidín dúirt an teachta déile Féile a bhágar rún mí bhaine sa Taoiseach an teatan seo caite, go raibh go dtiocfaidh leis an faoirtí bogu ré in éon chruinniúthe agus díriúir obair an rialtas a ríist. Curú tús leis an cruinniú a dealainn ag léine chuig trathnóna agus hiarúar bhfuil an faoirtí a ngúchain fóca a chasú as na iad a eagal ag an daras ar bhaithe le príomhaidechas agus le thuram a léirú den Taoiseach. Thug Enda Kenny áraid ag tús an chruinniúthe agus dúirte go dtí le fios cinniúar ar sé gceist ga írias na a fillite óna thoras go Washington dá Féile Pádraig. Tuairis go tíir gur áraid gcuidir thug se agus na díos blachtar bíar siúil ina dhé. Cíomhainnig an choile Nuacht TG4.